Pini nelitum Akashvani Diphu ahin pen ilitum Karbi akhei koposonsi botor kekur ma, matangte koposonsi botor aphan kethok kejir ma, labangso aputhak chihu chiputji aphan nelitum kachopha pon do. Lasi alangli son suri asai chibikok pen vangsi nelitum studio microphone along naini tanglo. Alangli lake Sar Rupsing Kathar, alangli ke Katharbura Ronghang Rongbong Rongarak along botor sarpo arnam aphan kethok kejir akurusar lo. Lasi akehai nangliphan nelitum Akashvani Diphu ahin pen suri suri akardom nangpajir-iklo, kardom. Kardom. Tangte akehai ilitum atok ano radio karju arat atum labangso aputhak botor kekur aputhak penang kachinine atum dopiklang. Lasi labangso abotor aphan kethok kejir ke nanglisi keklemver abangphulo. Tangte la botor kekur koposonlo nangli radio karju arat aphan thanji ma? Kardom, kadokave Karbi akhei kedo-an aphan kardom chipilo, lasi ahoklo, neli ha Socheng Plengrap penta Katharbura pu do, so Katharbura abangsi botor bokan kapeme ba botor akurusar lo, lapen ke botor sarpo arkli ponbomlo, sitame damtang an damtanglo, seta non neli ta neli abang ke non ningkan kep si dolang Katharbura ke khidun, pen neli botor sarpo karkli ta patai kep lo, chuning an patai kep lo, non aru tharipo, tarik kre si arkli ta patai kre si po neli abang karkli. Lasi dak Road Center along kedo keklem dam ke teman ta neliphan ithe theni ningje tha pusi neliphan mangpatanglo. Pusitame neli kethek-o lapu kali, sitame neli kachini ason an pen nanglitum rat aphan ta nangpachini-ikpo. Si botor sarpo karkli nangkok alamthe abang ke hako pen lang pudam chikimo dam pulote. Nelitum Kathar sarpo atum nelitum ke ho Ronghang apam si kedo. Halaso ahut Katharbura ta nangpon pela. Kalang. Ronghang apam along si do, Ronghang apam along si nelitum ke la botor sarpo arnam amen kelong. Amatsi nelitum abang ke ha Ronghang apam along si dolo, hadak si sai chetuki bom kadokave dolo, amat nelitum ke aningkanvang ta Katharbura atum abang ke botor sarpo akurusar penang lo jo, botor sarpo arkli bomlo, pen nelitum ahem pen nelitum arong abang ke, Ronghang apam along ke nelitum ke sokthe sangthe ta kaita mesen, aningkanvang tame sokthe sangthe arve dor inghun dor. Lapu penang adim along abang ke lake arve kedorde, inghun kedorde nangdokoklo. Amatsi aram pharo atum chingvailo. Ha Ronghang apam kedo Katharbura ke abang ke aningkanvang ta botor sarpo ardom ver, arkli ver. Amat abang ke arit ahan ajai an ta sokthe sangthe me-et, inghun arve kaita dor. Te itum along abang ke inghun arve ta dordedet, lasi laphan itum ingthum damdetsi pinpo arong lo, recho arong vandet nangji bon pusi alangtum chingvailo. Amatsi alangtum la recho ahukum pen ajoinesi chakri chakor arong toilo, ha neli hem, ha Ronghang apam along. Te Ronghang apam along nanglelo, amatsi nangli ke dak nangli ke botor sarpo arkli ver kadokave arve nangli sokthe sangthe ta me-et lapen ke inghun arve ta kaita dor. Nelitum kavedet apot nangli abang ke nangdunjui nangpo ha arnam pharo arong, recho arong lo, arnam pharo arong ladak nangdun nangpo, lapulo jo. Amatsi to po bang recho alam nangdelo pio to nangdunpo. Pu amatsi nelitum nangdunlo. Aphan ke ha rong le rong lo, ke ha rong nangbikoklo, ha rong chetim alongsi patta nangbilo, hadaksi dodunbomlo. Amatsi hadak pensi botor sarpo akurusar tangdetlo jo. Amatsi botor arklidunbom, arklidunbomlo, aphan ke pirthe adang ta sokthe sangthe me-etbomlo, inghun arve ta dorbomlo, chulbomlo, lasi non pu an ta Katharbura aningkanvang ta botor sarpo arkli nangkoklo. Kadokave chiklo ketur adang, arni ketur adang an ke inghun pador nangkok, arve pador nangkok, sokthe pame nangkok, sokthe pame nangkoklo nelitumsi, lasi non pu ta klembomlo, non tharipo kep aningve abang ke sadipo, kre isi abang ke botor sarpo arklipo, anke krehini arni abang ke neli hem methang sangtar chelangpo, neli hem tangdetlo pulote, pare Karbi Recho hem sangtar langdampo. Karbi Recho ahem sangtar langtangdetlo pulote, pare ke Habipi adeng, Habi aboha kedo adim along sangtar langdampo. Hadak tang-etlo pulote, anpar abang ke Umlarong Habi aboha along ke sangtar langpo, hadak lo neli ok chopo, la along thom. Neli hem methang ke vo chethat kangchotpo, ok kechokang kelo. Recho ahem ta phok thaklo, vo that kang-otpo, ok kechokang kelo. Pen hala habepi habe boha kedo adim anta vo that kang-otpo, ok kechokang kelo. La longthom kethat along ta avengkong sisi ke nanglodunpo, ok kechokang kelo. Mo neli ok kechoji abang ke, lake Umra Rong adeng ahabe aboha adim alongsi neli ok chopo, daksi chopo, junpo, daksi besar pajutpo. La anchot lo, lasi la tangtar lang le kejutlo te anpar ke asai angdeng ke kejutlo. Ketanglo anpar ke. Tangte botor kekur, mate botor karkli ahut, ma tangte kopi pisi dak kesik kedang kenangji lapen komat aphansi la botor karkli ahut kethok kejirlo, la tame nangli radio karju rat aphan thanji ma? Oh, lasi la botor karkli aprogram aphan kesik kedang ke lalo, lasi aningkanvang ta la Phre achiklo tarik 15 lake moning botor sarpo arkli pulote pining ason abang ke la Phre achiklo tarik 15 ke Volo Keter pu pilomar atum aphan ba chakri chakor aphan toipo. Alongri tin ta damji, seta kedam paphrang chengji ke Habepi si dampo, Habepi alongri si dampo. Habepi ato ajon abang ke vo vanpo, jon phli vanpo. To Volo Keter amatsi pethik dam-etpo. Ke mo karkli te latum Habepi Habe atum si vo jon phli vanpo. Alu jon phli vanpo. La. Lapen ke ako dak tang-etlo, pulote ke ako damthupo ha Umra Rong. Umra Rong Habe ahem ta dampo, hadak ta Volo Keter dampo, hadak abang ke jon thom vanpo. Umra Rong Habe abang ta vo jon thom, vo alu jon thom vanpo. Anke lake mo karkli ahut abangsi, lasi Habepi aso vo jon phli vanpo, Umra Rong Habe atum abang ke vo jon thom vanpo, kadokave vo jon throksi. Si vo jon throksi, anke laso ter-et jadal program jun-etlo pulote anpar ke mo karkliji ahut, karkliji ahut abang ke anke tarik 10 aningve, sadi po, tarik 10 aningve abang ke Habepi Habe atum nanglepo, vo vanpo, horhak vanpo, boha adim along chebikokpo. Pen Umra Rong Habe atum ta phok thaklo, vo vanpo, horhak vanpo, sangpher noklang, hor han sop latum si vanlapji. Vanpo, aboha along chebi-opo. Anke aningve abang ke, 10 aningve abang neli abang botor sarpo sadipo, la sadi detlo tangte penap adap apton abang tarik 11 adap abang ke lake arkli dampo, anke hadak vo thatpo, jatpo, vo that-et jat-etlo pulote, anke Habepi Habe abang ke horhak vanpo. Hadak klengdun klengsarpo atum si horhak kanghorji. Arloso atum le kanghor nangji kali. Botor kekur mate botor karkli ahut abang ke sopinso atum si horhak abang ke inghorpo. La, la. Lasi botor sarpo karkli arni abang ke hala Habepi Habe amat le horhak nangkanghor kalilo, hala klengdun klengsarpo atum si nanghorpo. Te arloso atum kalilo, lake pinso atum si nanghorpo. So, laso arni abang ke. Laso arni abang ke. Pen Umra Rong Habe ta phok thaklo, Umra Rong Habe abang ta vo that-et jat-etlo pulote horhak vanpo, la ta klengdun klengsarpo atum si van nanghorpo. Anke dak hak ni doji, botor sarpo karkli horhak hak ni. Pen hor langthe, lang langthe dopo. Hor langthe, lang langthe abang ke lake mo botor sarpo arkli-et jat-etlo pulote ha tovar angdeng, angdeng kethom do, kechengsi angdeng, pen angbong angdeng, ha kejutsi angdeng alongsi, laso hor langthe, lang langthe kevakpo. Hadak si horonpo, si pining aningkan abang ke inghun dorji, arve dorji, ba sokthe meji, sangthe meji pulote, laso langthe avak kevak apotsi paklokpo, lasi parkup pangthai nangji pupo, parkup pangthaipo, lasi dak te pining inghun dorji, arve dorji, jat ta dak sapur kha chelangpo. Hadak si thanpo he. Ya. Kalang. Mepik alam lo. Tangte isi nangli kethan along kemanghu meme, ma tangte kachinine atum ta do tahai lang. Ilitum horhak kanghor pulote chojun choku penang adim along, pangri pangdon along sitame so-arloso atum si kanghor. Lapen non nangli thanlo botor kekur ba botor karkli ahut abang ke Habepi pen Umna Rong aklengdun klengsarpo atum si inghorpo. Tangte la kopi apotsi labangso ahut sopinso atum horhak kanghor nangkoklo, labangso alamthe nangli thanji ma? Lake horhak sopinso atum kanghor nangkok alamthe abang ke, labang ke so-arlo atum nangdun longle. Mo hala karkli ahut ta hadak ke arit ke, botor sarpo karkli ahut ke so-arlo atum nangdun longle, nangchun ta nangchun longle. Ok ta nangchun longle, jan longlelo. Ta pinpopi atum do, hadak pinpopi atum ke dak rong si dokokpo, hadak nang longlelo. Ha rong si dokokpo, hadak abang ke pine phak-ok, ilin bak lini bak nampipo, hatum dak belek pachopo arong lo. Hala bosor pas bokar kli a-ok kevan longle. Van longle. Pon longlelo, hadak latum nangcho longlelo. Te bojar aphak-ok si ilin bak lin thoma nampipo, ha rong pachopo. Lapulo. La arloso atum kedun longle ajoksi, halaso pinso atum si horhak tame pon nangkok. Lapulo. Kalang. Mepik alam lo. Tangte chethan nangthu sinang, ilitum botor bokar arnam ke kenangsot abangphutin mate ilitum Karbi akhei det pupe. Akhei kaprek kaprek atum ta akenangsot tema. Tangte labangso abotor arnam ke komat aphansi kepanonglo? Botor sarpo abang ke hako ahut abang ke la botor sarpo arnam mane, botor sarpo arnam lo seta haimu adhai dokok. Laso ahut haimu abangsi nelitum katharbra aphan ke nang botor sarpo arkli nangpapo, haimu tin atum aphan katharbra aphan ke asap aphong nangkepi. Asap aphong nangpi peme. Asap aphong nangpi-et jat-et aphisi haimu abang ke thengsong damjui. Lasi ning damjui lo he, theng damjuilo. Lasi mo ne thengsong vang damjuilo seta mo pirtheng tang longle tang ta katharbra atum le lun timo pen nephan nangpachikimo na, anpar ke ne inghun ardo, inghun vanpo, arvi vanpo. Lasonsi aduhai nangpitekang detlo netum aphan. Lasi non puta labangso asai angdeng abang ke nanglitum si pachun nangpo, lapulo ke dei. Nelitum si pachun vek nangpo, akur kaprek atum klem ta klem longlelo lake. Kalang, kalang. Pine alun ta, alun ta, alun ta dei, haimu alun kadokave apor ta hala ove alun ason son abang ke lun me, seta la porom, porom alun abang ke kadokave ta lundedet si keme. Lun longlelo. Lun longle. Kalang. Tangte akehai, nangli labangso botor karkli ahut haimu aphan kachokimo, mate haimu aphan si kethok kejir. Tangte mohet nangli pulo asap aphong mo kethok kejir ahut nangpakimo nangpo. Tangte laso karkli ahut ta halahei haimu alun tame nanglitum lun ma? Oh, lake haimu aphan kachikimo ahut, hala botor sarpo karkli ahut ke haimu aphan chikimo pon nangkokpo, haimu alun ke lun nangkokpo. Hala botor sarpo karkli-et jat-et cho-et jat-et lo tovar ingdeng kethom porom alun lun ponpo. Anpar ke ha, la langthe bak-et jat-et lo pulote anpar ke ha hem lepo, ba recho ahong along seta, ba hako ke netum katharbra hem along si klem klem he. Amat non abang ke, ya ta recho hem apot boha ke dak le dudet nak mati, boha ke Karbi recho hem along si dokoklo he. Kalang, anke kalang. Hadak lepo, dak lerok pulo pulote neli abang ke, la rinong chingdi ijir lunpo. Lapen ke la haimu pen botor sarpo alam sap kachepho alam abang neli hadak si ijir jirni alun lun ka, lunpo. Para lo jirni lun-et lo pulote, anpar ke nok sek alun lunpo, anpar ke nok sekpo. Nok sek tanglote, anpar ke hong abang lo, anpar ke neliphan kurura thon lo ha, neli hem anpar abang la chakri chakor api. Asai angdeng abang kejutlo. Lo. Kalang. Mepik alam lo kehai nangli klardak pen kethan pon thek apot. Tangte labangso alun kosonsi nangli kelun ma? Kadokave arat aphan nangli parjuchomji ma? Thetheni ta lun ta dokok apot, alun ni thetheni lo lunpo. Haimu ejang pen botor arnam ke saphong chichap klang. Hode saphong chichap klang si haimu ejang bang judet acherere nam. Hode judet achere nam si Katharpo aphan ne saphong chitikang. Hode saphong chitikang pu haimu ejang bang judet achere nam. Hode judet achere nam si haimu ejang bang Katharpo aphan si saphong chitikang. Hode saphong chitikang si haimu ejang bang sengpi chiludam. Hode sengpi chelo damsi ne merani an bang katharpo abang si ai mui yang bang lotun pen taram. Hode lotun pen taram si ai mui yang si bang yang si riklo. Thang si so pirthe adang keruve kapeman. Hode ruve kapeman si ai mui yang bang katharpo aphan si saphong chitika. Lasi, laso apotsi non puta, hoi, nanglitum abang si labangso asai angdeng abang pachun nangkok. Kalang. Mepik alam lo nangli kelun pon. Labangso alamthe ateng si non abang ke ilitum klembomlo. Tangte labangso asai angdeng ilitum botor bokan aphan kekur mate kethok kejir. Tangte labangso asai angdeng ke nanglitum rong arak, ronghang rongbong mate nanglitum recho arong along tong keklem chotji ma, ma tangte un pulo tangte puji roi ba nahok le labangso asai klemji ninghang pulote klem me ma labangso? Lake ahokpet abang ha pirthe keplang ahut pen ma arnam asaphong kelong vek abang ke kathar brap pen apot labang ke lasi aningkan ther ta rong along klem nangkoklo, lake jiroi along ke bane mane abang atum ke thek pu seta klem longle. Athe non ingtilo pu amat rakom kathar bura rakom rani chu che pin pen ingti katharlo pu amat karkli longre ta karkli longle. Kalang. Hala dak kedodun rakom rani cho-et, apun achak chok-et lang-et, bang nang pharo ta apun achak lang-et ansi kathar bura abang si bul that vekji. Jongsi komane atum jongsi klemji pulo tangte non ason nangliphan si nanghang nangpo ma, ma tangte jongjung abang ke klem longle ma? Lake neliphan hadak ronghang rongbong along kathar bura dokok pu hang nam dada dar kinam pu ta la tang hang longle. Athe neli ke ningkan isi along ke patai hini kethom ke klem longle. Oh. Lasi hadak along ye klemji. Angpar angpang kepuji roi atum ke non penang atum do, chuning isi ta la haro hara along latum nanghang. Ningkan 9 lo pu latum karkli. Amatsi nephan nanghanglo. Amat atum karkli sa kaita arvi dorde kereng-ang diti pu amatsi neliphan nanghanglo, amatsi neli damlo, thanlo. Mada thanlo nangtum arkli kledet si keme. Ako nangtum arkli kledet, arklilo te nangtum kosonlo alun atemu nangthan tha nephan. Alun atemu aporom kadokave nangtum nangthan tha. Pulo amatsi latum abang ke, oh, netum ke alun ta ave, aporom ta ave, thang ta ave, muthe botor sarpo lo pu irlong amat, Hemphu Yonthom thatlo, lapu-an avelo. Aporom ta avelo, thang ta avelo pu. Pulo pulote lake neli pukanglo he. Amatsi la pulo pulote nangtum ke la Hemphu Yonthom ar kecholo le lake, botor sarpo le ke kali kalilo lake. La abang ke klemji te klemthu me lake, badu hur ta bang, biya baru hur ta bang, Hemphu Yonthom karkli mati di. Kalang. La jala nangtum ta rong isi pen Hemphu Yonthom arkli pulo ta la karkli abang la black lo. Ta aporom kave, thang ave, la amen chot pulo ta amen ta non netum rong bolong neli karkli amen pen hala Hemphu Yonthom ke Yonthom angse lo he. Seta hadak neli klem hora bo amen abang le black dai ke. Hala pu lang jiroi along abang Hemphu Yonthom biya biru ahut ta bayat rong ke rong op ahut seta Hemphu Yonthom pon ako amen le black ke. Ta purak thak Hemphu ke Hemphu Yonthom le he. La tame nelitum non botor sarpo karkli ahut ke Hemphu Yonthom, lake Hemphu lapen Rasinja, ja Hemphu lapen Mukrang Rasinja. Ha jiroi keklem ta lasonsi kipu mati di. Kalang. Sitame dak Hemphu pen ke Mukrang Rasinja. Hala Hemphu pen Mukrang abang ta arkli pen po Rasinja aphansi patheji. Arloso aphansi patheji. Laso arloso aphansi bomut bokan ta laphansi lang pemeji, lapen si patheji laso arni abang ke. So arlo aphansi kapathe. Kalang. Laso apotsi Rasinja ke so arlo penang mati. Si so arlo aphansi so arni abang ke kapathe. Pathepo, laso pathedet, laso arlo aphan pathedet ajoine si puthot adap, tarik 12 adap ke sangtar chelang nangkoklo. Akurusar mate sangtar chelang nangkoklo. Kalang, kalang. Karbi Recho ta sangtar chelang nangkoklo. Ha, habipi habe, abuha kado adim ta sangtar lang nangkoklo. Umrong habe abuha along ta sangtar lang nangkoklo. Athe, atumi karkli ke so arlo aphansi kapathe pena. Kalang, kalang, lasi, kalang. Laso apotsi ili abang ke sangtar chelang thu nangkok. Lapu lo ya, alam abang ke. Tangte, ake hai, la nangli pulo Hemphu jonthom. Sitame botor karkli mate botor kekur ahut abangke Rasinja aphansi kepathe pulo lapen kipi tame volok alo si pi pulo. Tangke kopi apotsi labangso ahut labangso Rasinja aphan kepathe nangkok, laso alamthe nangli thanji ma? Oh, lake la arloso aphan kapathe, mane ke arloso aphan pathe nangkok, arloso ke inghun arve. Kadokave botor bokan ahemphu ba. Non itum le Rasinja ke hem along arkli bota, la pon ba Rangtik Hemphu, Mitik Hemphu, kalang, Arbung kalang, Hemphu, Arve Hemphu si kepu mati di. Thik sona thaklo halaso abang ta, ke pirthe adang along abang si patamdet pu he. Hala hem along thu along pu abang ke lake Arbung Ghon, Arpeng Ghon, Umphlang aso, Lumbong aso pusi puji mati hala arloso aphan abang ke. Kalang, kalang, kalang. Ta halaso abang ke pirthe adang aphansi kepu amatsi, hadak abang ke so-arlo aphan te pathe nangkoklo, lasi Umphlang Hemphu, Lumbong Hemphu, so-arlo aphan pathe lo, inghun an arve ahemphu lapu abang hala abang ke. Ha imu aphansi kapathe abisar. Oh, la, la, la. Kalang, kalang. Mepik alam lo. Lasi pini nangli labangso aputhak botor aphan kethok kejir mate botor kekur aputhak ilitum kachingki kachethan angbong pen radio karju arat atum tame nangchinidunpo pule kroi ponlonang. Tangte ilitum apor alam ta dokok apor ake hai, kejutsi nanglihin pen labangso botor kekur mate botor karkli aputhak kopine rat aphan kethanji kangtung lapuson nangli ning arlo dolang ma? Rat aphan kethan kangtung abang ke lalo, lasi neli kethan kangtung abang ke lalo, non kedamtang an ta mo heta chethanlo, aphrang haro harlong ta bang klempo alam dolo, lasi neliphan nanghang abangsi neli kroikre ta son neli abang ke, tame la atum ke Hemphu jonthom te arkli chotlo, aporom ave tha avepo labang la belek lo. Seta la aporom dovek, kadokave dovek abang ke jeroi along keklemkledet si keme. Lasi hadak klemlo pulote, anke jeroi along klemlo pulote hadak Rorombong Tharbura abang ke donakpo, ako Tharbura si volo tharvek nangji, athe laphan banta pi-et, bhot pi-et, bapun achak lang-et ansi Tharbura si vo tharvek nangkokji. Kalang. Non ha jeroi along ke bene thek abang le vo tharpo seta hala ke apun kali achak kalidetlo mati. Apun kali achak kalidetlo. Lasi hala abang ke arkli seta arkli longlo, ako botor sarpo pu ta pu-un-elo tam karkli abang ke. Hemphu jonthom te arkli chotlo hala abang ke. Ahokvek alam. Lasi kadokave Karbi arat akhei atum anta la botor sarpo aphan kardom kardi karkli abang ke badu tame longri longpat atum anta klemkledet si keme, labangsi neli ke rat atum aphan pachini kangtunglo. Kalang, mepik alam. Jongsi kopine nangcherapdun kangtung pulote, ako nanglitum along abang ke nangcherapdun thumelo di. Lake la nangcherapdun thu abang ke lake ahokpet ke ilitum la volo keter ahut abang ke la ha along, itum Rongkhang ke la longri 12 alongsi damchot titilo hedi. Sitame neli aporom kepu abang ke ne hadak mo kahoroni abang ta chiklo ketur adang an arni do-an, monit do-an, monor do-an ta sokthe me nangji, sangthe me nangji, inghun don nangji, arve don nangji, chukit chutiki mejo jinghoi me nangji pusi neli kepu nangkok apot, laso ahim pek-e abang ke asim parok ahom atum anta nangcherungdun me nangpidun me la abang ke. Athe neli kepudam asi pirthe adang abang asi pudet de. Kalang, kalang. Mepik alam lo, akehai nangli kethanpon apot lasi. Labangso nangli lamthe pensi pirthe ilitum akhei pen akaprek atum tame botor ke kenangsot tema. Lasi labangso aputhak kevangjilang arni abang ke kadokave arat atum tame chinipo pule ilitum kroiponlonang. Tangte apor alam dokok apot nangli tame son suri asai chibikok pen pini ladak an kevang apot nelitum choropiklo. Nangli phrang along ansose keklem kedam along tame ithak Hemphu Mukrangpi Rasinja atum le nangpelang-on thubomnang. Tangte ilitum pini chingki chethanpon alamthe ke lapu-an le rip-ik chek nang, kardom.